إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Kalam, sifat yang wajib bagi Allah. Kalam artinya berkata-kata, maka mustahil atau bisu atau kada bisa bapandir, wajib Allah berkata-kata. Maksud wajib, akal kita kada menerima kalau Allah dipadahkan bisu. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa kallamallahu Musa taklima. Artinya berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Musa akan sempurna kata adanya. Jadi Nabi Musa ini termasuk Nabi yang rancak memandiri Tuhan. Rancak Tuhan memandiri Nabi Musa. Berarti pemahamannya Allah itu berkata-kata kita. Secara akal Tuhan kada bisa bepandir, berarti kada bisa bersusur. Kada bisa berarti bata tangat, kita bahasa orang Banjar itu bata tangat. Ya jangan nangka ini, harus nangka itu. Itu mun kada bepandir kayak apa? Nah, maka wajiblah Allah itu bersifat bepandir. Nah, cuma bepandirnya Allah atau bersifat kalamnya Allah ada sama dengan kalamnya makhluk, itu aja. Jadi kalamnya Allah ini kada ada sesamaannya. Pintangan mananya? Kalam Allah qadim, kalam makhluk baharu. Kalam Allah kada pakai alat, pakai muntung. Ya kalau pakai lidah, pakai bibir aja kada di dulu ngit muntungnya aja ngalih itu. Itu pindah yang ada di bibir ya Pak. Ya kalau ngalih. Jadi itulah makhluk, keterbatasan. Nah, kalaunya Allah Ta'ala kada pakai alat. Imbah itu pulang makhluk ada huruf, ada suara. Allah Ta'ala alam sidin kada berhuruf, kada bersuara. Apabila makhluk itu bapandir, gimit kadang-kadang, bilainya terlalu nyaring, sunging juga. Nah, kalau Allah Ta'ala kadang kayak itu, maka kada boleh kita memikirkan nang kayak apa nih kalam Allah yang kada berhuruf, kada bersuara. Nah, itu kada boleh. Kada ada yang tahunya kayak apa kalam Allah melainkan Allah itu sendiri. Nah, lalu adalah yang kada berhuruf, kada bersuara tuh memang ada kalam Allah nang kayak itu. Kada ada sesamaannya. Kada kawa dirupa-rupakan. Nah, contoh sederhana aja, kada usah kalam Allah yang kada berhuruf, kada bersuara. Di antara yang kada berhuruf, kada bersuara ada di diri kita, yaitu kata-kata hati. Kita misalnya dalam hati ulun, ulun bapandir, jar ulun pisang. Tapi kada ulun ucapakan di montong. Hanya kata ulun yang bahasa sambat di hati. Ulun berdiam ja. Hati ulun memandir pisang. Nah, kata-kata hati ulun kada ada suaranya, ada hurufnya, ada tulisannya. Ya kan? Tapi ulun paham apa yang ulun maksud. Tadi ulun memanggil pisang cuma di hati. Karena ulun ucapakan di montong, ada sudah suara hurufnya. Ada hurufnya, ada suara njar ulun pisang. Yang ulun ucapakan berhuruf bersuara. Kadengaran bunyinya pisang. Yang di hati ulun pisang juga. Maka yang di hati walaupun kada berhuruf, kada bersuara, ulun ucapakan sama kada berbeda. Kada berbeda pintangan maksud. Inilah perumpamaan ini contoh yang di hati itulah yang sifatnya qadim. Yang sudah diucapkan di muntung itulah yang disebut baharu, tapi maksudnya sama. Kayak itu juga Al-Qur'an yang kita baca itu. Yang dari surah Fatihah sampai An-Nas. Nah, itu adalah kalam Allah yang sudah ada huruf dan ada kawa disambat, kawa dipandir.
ada tulisannya. Tetapi maksudnya itu qadim. Tulisannya itu, kertasnya itu baru. Nah, lalu suara atau kalam Allah yang qadim itu diterima oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang memaham kalam Allah yang qadim itu hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin paham kayak apa kalam Allah yang qadim. Sidinnya menerima. Lalu setelah Sidin paham, Allah menyuruh sampaikan kepada hamba-hambaku. Lalu disampaikan oleh Nabi kita. Nabi orang Arab. Nabi menyampaikan yang Sidin pahami dengan bahasa Arab. Maka adalah sambatannya Al-Quran. Maka Al-Quran yang dari Nabi ke kita baru. Kalam Allah dari Allah ke Nabi. Itu secara mudah sederhana lu memahaminya. Yang dari Allah ke Nabi qadim, yang dari Nabi ke kita baharu. Tapi yang baharu ini maksudnya iya yang maksud yang qadim. Kada berbeda walau satu huruf pun kada berbeda. Sama maksudnya. Sama kayak ulun tadi. Pisang dulu. Nah, kadang-kadang kok itu yang di hati ulun sama. Cuma yang di hati tadi kada ada huruf, kada ada suaranya. Sudah ulun ucapkan hanya ada huruf, ada suaranya. Nah. Baungot pian, saklinya menangis. Nah, berarti paham tuh ya kalau walaupun kada disuarakan, walaupun kada dihurupakan, kada ditulisakan dan dengan kata-kata, pian menangis jimbah baungot, nah jam baungot. Burubuyan benyemata imbah baungot. Nah, betul. Berarti ada sesuatu yang pian paham. Berarti yang kada bahuruf pada bersuara itu bisa dipaham. Nah, didahului oleh Acil Subalah, kenapa pian menangis? Ya kalau buritku bisol aja pian. Nah, ya. Misalnya kalau burit babisol di hati belum diucapkan, ada yang tahunya bang. Itu kata-kata hati. Nah, diucapkan hanya ketahuan. Nah, itu. Maka Al-Quran adalah kalam Allah yang ketahuan. Al-Quran adalah kalam Allah yang ketahuan. Nah, itu mudah jadi paham ya lah. Nyaman ya, ada ujian nasional, enggak itu jawabannya. Maka patut bagi mukmin mu'takid bahwa ia, nah ini adabnya lah, banyak-banyak memberi zikir. Arti memberi ini mengerjakan, mengucapkan, mengerjakan dan mengucapkan itu memberi. Apa yang diberi, apa yang diucapkan, apa yang pada Allah Ta'ala. Nah, maksud zikir di sini mayusabu alaihi, sesuatu yang ada ganjaran dari Tuhan. Itu zikir. Kada terbatas hanya kalimat la ilaha illallah. Apapun seluruh kebaikan bila dibalas oleh Tuhan dengan ganjaran pahala disebut zikir. Nah, supaya apa kita menzikir Allah? Pengharapan sebutan Allah Ta'ala juga adanya. Maksudnya Allah mau ridho kepada kita. Nah, jadi zikir itu adalah sesuatu amal ibadah yang Allah memberi ganjaran pahala kepada pelakunya. Maka setiap amal ibadah, apapun ibadahnya, bila kada berpahala, kada kawa dipadahkan zikir. Memang ibadah, tapi kada berpahala, jangan dipadahkan zikir. Setiap apapun gawian, bila Tuhan mau upah, ada pahalanya, zikir nernya. Bahasa istilahnya, ini memang pekerjaan, amal ibadah. Bila sinyalnya sampai ke Tuhan disebut zikir. Bila sinyalnya sampai ke istana raja ada upahnya. Sama nang kayak kita tuh misalnya ujar raja ulahkan pais, ya kalau diulahkan sekalinya kita mau ulah untuk ingat halaman istana aja. Apa dia raja kan nyotuli dah. Maka tadi sudah kepada ulahkan pais, sekalinya untuk diulahkan. Ingat di halaman istana aja ada masuk rumah. Ya kan? Nah, artinya beramal ibadah ada sah, itu bukan zikir. Biar sembahyang 1000 rakaat cuma ada sah, ada zikir.
biar la ilaha illallah, tapi kada bujur tajwidnya orang illallah, inya ilallah, ila lawan Allah, ilallah kepada Allah artinya, padahal illa kecuali Allah, illallah adanya karena kebiasaan ilallah ilallah. Jadi ada illa, ada Allah itu yang bujur, ada yang ila ke artinya lawan Allah, ilallah itu tipis benar tuh perbedaannya, maka dilihat di pelang bahasa tuh. Hati-hatinya kalau illa satu, Allah dua, illallah itu yang bujur. Kalau ila artinya ke Allah, ilallah ke Allah. Nah, ya kalau mirip benar tuh. Maka ada kawai kita tuh bajikir tuh ilmunya ilmu didengaran. Ada kawa. Itu urusan tajwid aja. Bila kada sah, ada kawa dipadahkan zikir biar 1000 kali kita mengucap amunnya kada sah. Nah sekarang sah amal ibadah kita. Allah minta pais, ampun rumah minta pais nih. Kita olahkan pais, dirasai ampun rumah, sakalinya rasa ludahan tuh. Bujur rai pais, tapi rasa ludahan tuh. Jadi ujar ampun rumah, ayo jago terima ay. Dia hendak sirin di meja tamu aja. Tapi ada di halaman tadi kan di halaman, dia tidak sirin di meja tamu. Kata makan aku jam rumah, ini cara rasa ludahan tuh kayak ini. Bujur ay pais, tapi rasa ludahan tuh. Ada masuk kamar sang tuan rumah, ingat di ruang tamu aja. Itulah amal ibadah yang bujur, yang sah secara fikih, tapi secara tasawuf bapanyakit. Sah, fasih bacaannya, rukunnya dipenuhi, syarat sahnya dipenuhi, pas sah, tapi hatinya riya. Maka amal ibadah ini seperti pais yang memang bentuknya harum dirasai, selalu hantu tadi. Nah, maka amal ibadah yang bisa dipadahkan zikir yang sah dan memenuhi syarat-syarat diterima oleh Allah. Itulah yang disebut zikir. Kalau urusan sah atau kada sah tuh fikih sudah mengatur. Kada memandirin itu kita ya kalau. Nah, sekarang urusan diterima ini syarat utamanya tuh satu diterima. Ibadah kitanya harus berisi sinyalnya sampai ke Allah Ta'ala. Maka disebutlah diterima atau disebut ibadah ini zikir narannya. Supaya diterima oleh Allah, ikhlas. Ilmu ikhlas inilah buah dari pelajaran sifat 20. Jadi bilanya ikhlas, sinyalnya sampai ke Tuhan. Nah, ikhlas ini terbagi dua. Ini menurut versi sifat 20. Ada dua sisi ikhlas. Sisi pertama kita beramal ditakuni Tuhan dulu. Nyoba amal motivasinya napa? Terdorong oleh apa? Karena siapa? Sama itu kata-kata maksudnya. Ya Allah. Bahasa Banjarnya, kenapa nyawa mau mahkon sembahyang kenapa? Kenapa nyawa Pak? Kenapa nyawa mahkon bersedekah kenapa? Ada apa gerangan? Biar Allah Ta'ala nih. Oh, sakalinya ulun ini Tuhanai kenapa membaca surah Waqiah, kenapa membaca surah Yasin supaya ulun tetap sugih dan selamat. Nah, maka niatnya tadi kada bujur karena Tuhan. Seandainya kadada mengarah untuk supaya tetap sugih dan selamat, kada terbaca Yasin. Ya kalau, tapi karena mengarah ke situ lalu mau terbaca Yasin. Maka bila kita beramal ibadah, contoh apapun itu amal ibadahnya, bila karena kepentingan nafsu kita, maka disebutlah nintu kada ikhlas. Banyak ibadah, tapi ibadah ini untuk mendukung kepentingan nafsu. Apa garang nafsu nintu? Cirinya kayak apa supaya kita pinando? Memang nafsu itu empat sisi. Satu aja kita langsung pinando sudah. Karena itu bang sudah ciri khasnya. Ciri khas nafsu pertama, satu aja yang dipadahkan, hendak nyaman terus. Sifat nafsu tuh. Sifat nafsu ini hendak nyaman terus. Pak sugih. Jangan hendak sugih terus tuh. Ada pun jatuh miskin. Maka mempertahankan sugih terus, berdengar aja dulu aja. Untuk tuan guru mencari fadilat amal ibadah supaya sugih terus nih. Nah, padahkan baca surah Yasin supaya selamat terhindar bala, baca Waqiah supaya tetap makmur. Kalau membaca tujuannya
adalah tujuan hawa nafsu yang hendak sugih tarus tadi. Nah, maka gerakan-gerakan hawa nafsu tersembunyi di balik bacaan kita kepada surah Waqiah dan Yasin tadi. Nah, Allah tahu. Amun yang masyarakat kada tahu, kita nih tiap subuh baca surah Yasin, Waqiah, orang kira bubuhan masyarakat mengira kita nih wali kutub sudah. Padahal jar Allah Ta'ala wala. Kada bujur-bujur karena aku, tapi karena kepentingan nafsunya. Itu contoh babacaan. Maka bacaan yang kita baca Tuhan. Nah, itu contoh babacaan aja dulu ya. Kalau misalnya Pang, jadi ujar Allah Ta'ala, hai hambaku, nyawa beribadah bujur-bujur karena akukah yang menyuruh, maka kamu mau menggawi. Ini Tuhannya. Ulun ini kada melihat keadaan ulun, yang ulun lihat keadaan pian. Pian menyuruh ulun menggawi. Nah, pian menyuruh itu berarti kita yakin sidin bersifat kalam. Itu maksudnya mukmin mu'taqid. Bila kita yakin bahwa Allah bersifat kalam, maka kita disuruh melaksanakan adab bagagawi karena disuruh sidin, karena sidin bapandir. Biar sidin gawilah ini nah, kerjakan inilah. Itulah keyakinan kita kalau sidin bersifat kalam. Maka apa yang disuruh Tuhan kepada kita? Ikhlas. Beramal ikhlas. Itulah kalam Allah kepada kita. Nah, satu sudah. Ya kalau contoh nah yang supaya kita pinandu benar napa garang nafsunin tuh. Kita garing. Kalau kan secara adat hendak baubat ya kalau. Nah, hendak baubat. Nah, baubat ini besyariat naranya. Nah, bila besyariat ini bujur sesuai kriteria bapahala, bila baubat ini diberi ganjaran pahala, maka baubat ini disebut zikir naranya. Kayak apa supaya baubat ini bapahala? Baubatlah kita karena disuruh Allah, bukan karena disuruh nafsu. Kalau kita baubat disuruh nafsu, cirinya kita baubat tuh hendak sembuh. Itu suruh nafsu tuh. Kenapa garang nafsu? Karena nafsu kita ini kada ketuju garing. Nafsu kita ini hendak sihat terus. Berarti nafsu tuh. Ini lawan garing tuh menolak, datang hanya garing. Dah Tuhan aja. Julung kayang sebelah tuh aja. Kada jatuhan sali semaan aja. Ada tuh bang kada. Julung kasih aja nah. Stroke bang aku nah begini ya stroke. Julung ke orang aja sudah. No, lalu tuh karena kita indah garing, lalu kita menjaga berubat segala macam. Nah itu tuh berataan adalah dukungan terhadap hawa nafsu, bukan berubatnya yang salah. Motif kenapa kita berubat itu yang harus dihapus. Jangan karena dukungan hawa nafsu, jangan karena mendukung hawa nafsu, tapi karena disuruh Tuhan. Nah, jadi kada sedikit orang yang berubat dikiranya bapahala karena bersyariat, padahal kada bapahala karena suruhan hawa nafsunya. Nah, kayak apa caranya kita berobat ini supaya bujur-bujur disuruh Tuhan, bukan karena disuruh hawa nafsu yang hendak sihat terus. Nah, caranya pelajaran kita mulai pertama. Coba kita lihatlah misal kita garing gitu loh. Garing bilungan Tuhan ya lah. Nah, kita pinandu kadada yang sanggup mendatangkan garing atau sakit ini kecuali hanya Allah. Kenapa? Karena makhluk ada berisi kudrat yang memberi bekas. Ada sanggup mendatangkan garing si makhluk, apapun penyakitnya bukan dari makhluk. Satu dulu. Oh, berarti dari Allah lah. Kenapa Allah menjulung ke aku? Kehendak sidin. Kehendak sidin itu disebut iradat naranya. Maka garing yang ada di diriku ini adalah kudrat iradat Allah. Kehendak Allah. Nah, sekarang kita pinando sudah bahwa hanya Allah yang bisi kehendak yang menentuakan. Kita ini bisi kehendak cuma kada menentuakan. Artinya menhadangi sidin dulu. Belajar sidin terjadi itu. Belajar sidin kada terjadi. Nah, kita pinando hanya kehendak Allah yang terjadi. Nah, sekarang dari sisi lain kita pun pinando kehendak Allah itu seluruhnya baik. Kada ada yang ada bagusnya. Orang yang level spesialis, yang manusia biasa ingin maulah kehendak tuh yang rendah.
tentu kehendaknya yang level terbaik, apalagi Allah yang maha baik. Maka ujar orang yang pinandu lamun Tuhan, mustahil Allah tuh bila bagawi kata bagus, pasti bagus. Nah sekarang garing ini gawian siapa? Gawian Tuhan, sidin yang menjulung. Nah berarti yang menggawian Tuhan berarti garing ini baik. Nah maka orang bahari bila garing dianggap sidin tamu 3 hari dulu kada berobat. Kenapa? Tamu. Ini hanya ingat mau di muhara lawang garing hus ya. Hanya hendak sakit kepala, belum lagi sakit kepala sudah nukar musagrib 5 kaping. Ya kalau hus ya tamu, padahal tamu itu kan 3 hari kada boleh dihaga tuh, dilayani dulu. Nah, tapi itu orang bahari pernah kita salung untuk orang bahari di tangan situ ya kalau yang penting kita jangan memandang garing ini kada bagus. Pandanglah garing ini baik karena datang dari Allah yang maha baik itu dulu. Maka guliming garing dulu, guliming dulu. Bagusnya lih kita si garing ini. Kenapa kandaran garingnya judulnya? Lah, anggap judulnya sakit kepala. Kepala butuh pulang. Yang sakit nih. Maka bini terlanjur 4 yang sakit kepala nintuh. Dijapai, aduh ya. Dijapai aja hanya aduh. Berarti sakit bener nih ya kalau mun dijapai badu kayak masuk akan ya lah. Mun dijapai jari aja badu. Nah, lalu berpikir aja pian. Ujar pian sudah pinandu pang kadada yang sanggup mendatangkan sakit ini kecuali hanya Allah, sudah kehendak Tuhan. Maka yang sakit ini jadi kita bagus, baik. Nah, guliming dulu kebaikan Tuhan itu. Oh, bagusnya aja kita. Nah, sekarang kita pinandu, berarti ini kebaikan. Janganlah menganggap garing ini kada bagus dulu, satu adab lawan Tuhan. Yang kedua, apakah kita perlu melapor ke Tuhan atau perlu melapor ke makhluk? Jangan. Kalau kita melapor ke makhluk berkisah-kisah badu-adu, padahal makhluk ini lain kebutuhannya, lain hajatnya. Jangan badu-adu. Jadi kita bila bertamu kawan butuh kok sakit ya pian. Misal nih bertamu pulang si anu butuh kok sakit. Sakampungan tahu butuh pian sakit pian akhirnya. Ya kalau pian nih. Nah, maka janganlah badu-adu. Kita mengisah-ngisahkan garing kita kepada makhluk itu sama artinya memadahkan Tuhan itu jahat benar. Jangan dikisah-kisahkan menentu kebaikan. Kenapa dikisah-kisahkan? Guliming. Nah, karena itu kebaikan. Ayo, mana kebaikannya aja? Menghapus dosa kita yang lalu-lalu, mengangkat derajat kita mensabar, menghalangi kita dari berbuat maksiat yang lebih ganal. Rencana kita hendak kawin jadi 5 atau caranya bini. Cuma melihat sakitnya kada jadi 4 gini gitu. Nah, pada cakanya kada garing, tetap tegang terus kayak itu kuat, bisa 5 dosa kada. Nah, contohnya tuh. Jadi garing ini ada kalanya menghalangi kita dari berbuat dosa. Seandainya batis kada sakit, ada tuh yang kita gawe itu cuma kada sakit kada jadi. Nah, jadi sesuatu yang datang dari Tuhan yang kadang menyenangkan, contohnya garing ini kadangkala adalah pemeliharaan dari dosa, menghapus dosa dan pemeliharaan dari menggawi dosa. Nah, lagi dahulu kada di Indonesia, di Hong Kong, bubuhan Donald Trump kekawanan dari Mbah Garing masih sedikit bang lagi. Kan bagus kada garing tuh. Kalau tasbih aja 3 buting biasa ini. Jika kalau ngakan sebuting, tangan kanan sebuting, tangan kiri sebuting. 3 yang lagi garing, untung kada. Mendahulu lain tasbih ingkutan. Kenapa ingkutan? Tasbih yang 2 begini itu dahulu. Nah, maka itulah hikmah garing. Alhamdulillah. Nah, lalu apakah kita perlu beradu-adu ke makhluk? Makhluk pun sama, bahajat lawan Tuhan juga. Nah, sekarang apakah kita beradu-adu lawan Allah Ta'ala? Karena Allah Ta'ala bersifat mendengar pengaduan kita, melihat keadaan kita, lalu kita beradu-adu, kada perlu beradu-adu lawan Tuhan. Tuhan sudah tahu, Tuhan sudah melihat, Tuhan sudah mendengar. Ya Allah, ulun garing, tahu wae aku ya Tuhan. Nah, ada rata supani. Kada tahu ulun bujuran nah, aku jual yang menjulung jisidin. Aku menjulungi kenapa kemaduan aku pulang? Hah? Nah, maka orang yang
paham mengerti bahwa garing ini kebaikan, dan paham serta mengerti bahwa Allah yang menjulung dan sidin sudah tahu, orang ini badiam aja dulu. Badiam aja dulu. Nah, kudrat, iradat, mengerti sifat Allah, sama, basar, paham sifat Allah. Nah sekarang kita ke kalam tuh, jar Allah Ta'ala. Nah, nyawa kayak apa? Bila doa kada sudah lawan aku, inggih Tuhan ulun pinandu. Ulun kada badu lawan pian. Pian bang yang menjulung ini tahu ayo ulun. Pian bang sambil marunuh tuh kasakitan butuh. Pian bang aja. Nah, pian bang yang menjulungi. Pian bang terserah pian aja butuh kayak menganggap lawan Tuhan mudulnya. Jadi jar Tuhan, nyamu kada baubat kah? Bapak ulun baubat. Pian bang yang menyuruh apa yang mahil menyembuhkan tuh pian kada ubat, bapak ulun baubat. Nyamu kada badu lawan anu kah lawan yang makhluk kah kisah-kisah lu bang ada yang mengurtakan bapak ulun baubat. Pian yang mendatangkan penyakit, pian yang menghilangkan. Itulah keyakinan nyawa. Nah, berarti itu bujur keyakinan nyawa itu bujur. Bujur sudah. Jangan diubah-ubah. Yang mendatangkan penyakit Allah, yang menghilangkan penyakit Allah, bukan makhluk. Itulah keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan diubah ya Tuhan. Lah, nah cuma nyawa hari ini belajar Allah, aku ini Tuhan bersifat kalam, besusuruh. Nah, suruhanku diantaranya bila garing baubat. Hadang hulu Tuhan. Pian kamu nyuruh ulun baubat. Aku mau nyuruh nyawa baubat. Nah, pegang dulu. Pian menyuruh ulun baubat. Bila nyawa mau menggawi suruhanku, aku senang. Pian senang lah bila ulun baubat. Nah berarti ulun mencari kesenangan pian, maka ulun baubat. Nah, maka ulun baubat nih Tuhan mencari kesenangan pian. Seandainya pian kada menyuruh dan kada senang, bapak ulun baubat. Cuma karena pian menyuruh dan pian senang, gawian pian apa suruhan pian ulun gawi, maka ulun baubat. Nah ini yang disebut baubat, mencari kesenangan Allah. Kesenangan Allah itu kata lain dari ridha Allah. Jadi orang yang baubat mencari ridha Allah, mencari kesenangan Allah. Amun sudah paham sifat 20. Jadi orang wali ini paham sifat 20, bila garing mereka tetap baubat. Tapi baubatnya mereka bukan karena dorongan hawa nafsunya. Kalau bebuhan yang belum masih wala, nya baubat, nya kada paham lagi nih tuh. Dianggapnya kada bagus, dianggapnya Tuhan tersalah julung, kada melihat hikmah garing. Ini orang wala. Lalu dia berobat kemana-mana karena kada katuju lawan garing. Nah ini kada berpahala berobatnya ini, walaupun ini modalkan bersyariat dinya. Kada berpahala nih. Jadi orang yang berobat karena disuruh Tuhan, hatinya tenang, kada gelisah. Allah Ta'ala kada membadati lawan kita kayak apa cara berobat tergantung kemampuan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kita kada kawa ke Singapura misalnya aja juga kemampuan kita ingat memarut janar, parut janar parah minum semingguan janar aja bayaran akhirnya. Nah maka baubatlah kita bila garing karena Allah menyuruh baubat. Walaupun kita baubat bukan karena menganggap garing ini kada bagus. Walaupun kita baubat bukan karena menganggap baubat itu sanggup menghilangkan garing. Walaupun kita baubat bukan karena menggugat keputusan Tuhan. Ada kita baubat karena menjalankan perintah Allah. Nah, sama nang kaya kita misalnya makan, minum. Ini contoh minum, nah sekali lagi contohnya. Nah, mun paham ini, insya Allah paham. Mun kada paham juga pembabal tuh. Nah, ulun haus kada sanggup makhluk mendatangkan, hanya Allah yang mendatangkan haus. Ya Allah, ulun ini sudah bertauhid. Ulun haus, pian mendatangkan, maka pian juga yang menghilangkan haus. Banyu kada memberi bekas Tuhan kada menghilangkan haus. Berapa ulun minum banyu? Pian yang mendatangkan haus, pian juga yang menghilangkan. Bujur ya Tuhan, bujur. Bujur loh kan? Bujur. Nah, tapi nyawa kan aku badu-adu aja Tuhan aku. Ada Tuhan ulun anu naham. Berkisah naham sama aja kan. Berkisah. Ya kalau berkisah betul sama.
Nah jadi jatuhan kayak ini bila nyawa haus, keyakinan nyawa itu bujur sudah yang menghilangkan haus hanya aku. Nah cuma aku bersusuruh nyawa yakin kan aku bersifat kalam dulu. Yakin Tuhan nah di antara kalam pun apa? Bersusuruh apa suruhanku? Bila haus minum. Nah haus minumnya Tuhan. Minum kenapa kita minum? Hendak hilang haus kah? Kada. Haus ini datang dari Tuhan bagus saja sudah. Maka orang yang bertauhid, ya Allah, nah ulun cakannya pian kada menyuruh minum, salawasan ulun kada minum. Cuma pian menyuruh minum aja nah. Ini yang disebut lillahi ta'ala. Apa-apa tuh karena disuruh Tuhan. Lillahi ta'ala ujar Imam Syafi'i, sunnah di ujung lapas niat ada lillahi ta'alanya. Untuk mengingatkan bahwa bila kita beramal nih karena disuruh Tuhan. Apakah yang kita gawi karena disuruh Tuhan? Nah bila karena disuruh Tuhan itulah yang disebut zikir narannya. Napa kagawiannya? Hanya sebutin lagi nih. Belum sebutinnya lagi. Waktunya nak habis sudah. Sambung aja ya kalau. Nah, sambung aja insyaallah kena sebutinnya lagi yang maksud. Jadi ikhlas tuh nang kaya duit sabelahnya gambar Soekarno, sabelahnya gambar gedung DPR. Bila yang ulun pandir tadi hanya gambar Soekarno-nya, gambar DPR-nya, kantor DPR belum lagi tuh. Berarti masih belum payu lagi tuh. Ya kalau. Nah, insyaallah pertemuan akan datang. Wallahu a'lam. Kita bicara betul. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وموله إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العاطس صاحب الرتيب الشيخ علم عبد الله بارس ثم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العاطس وصولهم وفرعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل صدع من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله إلا الله والله بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله
astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Taibuna ilallah, taibuna ilallah, taibuna ilallah. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا عسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا